รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย AMARIN TVโชว์ชุดหน่อยค่ะค่ะวันนี้นะคะ The Queen ตัวแม่แชร์ริ่งจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณกากั้นมาลิกค่ะกับการออกสัมภาษณ์รายการในไทยครั้งแรกนะคะจะมาชวนทุกคนเนี่ยนะคะมาร่วมทำบุญกันค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราสองคนแล้วก็รายการ The Queen ได้มีโอกาสต้อนรับคุณกากั้นมาลิกคุณกากั้นนี่ก็เป็นดาราดังมาจากบอลลีวูดเลยนะคะเขาอยู่มุมไบนะคะแล้วก็ที่คนไทยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยได้รู้จักมากมายแล้วก็ชื่นชมในบทบาทแล้วก็การแสดงของคุณกากั้นนั่นคือคุณกากั้นรับบทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะCan you please introduce yourself so the Thai audience can get to know you more? Thank you. So I'm Gagan Malik from India, basically an actor. A very long journey from a sportsman to a model to an actor and finally a Buddhist. I will call myself a Dhammaduta who is trying to spread the teachings of the Buddha not only in India or Thailand but around the world. That is the mission of my life. How did your career start? My career started basically from modeling. Actually, if I go a little more back, I wanted to be a cricketer. Cricket is one of the most popular sports in India. So I played 12 years. I played a very good level for a national team too. Wow. But then it took a turn and I entered into a modeling field where I became Mr. Photogenic, Mr. India 2004. Yeah, and I did very true. After that, I went into acting. Like I did some of the TV series. In fact, if we talk about Indian TV series, one of the most popular TV series is Ramayana, where I played Lord Ram there, which is the most popular Hindu gods in India. In between, I got a different turn where I did one musical in Europe for 2 years, around 160 shows in 7 countries in Europe as a main actor. And after finishing that one, I came back and then I got a role of Prince Siddhartha in a Sri Lankan movie. Suddenly, a big turn in my life came. But when I was preparing the role, I read the whole story of Buddha. I read from the birth till his last breath, including the Dhamma. How long does it take for the whole film making? Basically, honestly telling you, Sri Lanka is a very strict country in terms of Buddhism. Very strict. So the producer took 6 years to get the script approved. Yeah. Fine. Prince Siddhartha is a very tough job for the producer. Who is going to play? Yeah. So he auditioned around 300 boys around the world. And I went to Sri Lanka many times, up and down, and we cleared the round one by one. And finally,
they chose me, and it was very funny questions. First time he interviewed me, the producer and the director, and he asked me, okay Gagan, do you drink? I said no. Do you smoke? I said no. Okay. Then he said, how many girlfriends do you have? Do you party? nothing I said, why you are related to the with the movie? yeah. No, but it's like casting the he way said, they cast. yes. He said, for you it might be another character, but this is our life. It's so sensitive. We have to make sure we are casting the right person Yeah. there. Okay, Because got it, they yeah. don't want to see the next day after the movie you going sitting in the corner smoking or drinking. Yes, Because it's a role of Prince Siddhartha who became Buddha. yeah. So So a very they- important role for yes, the whole country. Yes. So finally, it was released. It became the biggest hit in Sri Lanka. After that movie, we took that movie to the different parts of the country, in the villages, even in the prison, to show it to the prisoners. It can change life. They can see the sacrifice given by Prince Siddhartha. And then after that, when I was showing around, I was taking blessings from the different monks. But when we reach to the Mahanayaka, the Supreme Patriarch in Sri Lanka, so he said, it's okay, I'll meet him later. Means he was not ready to meet me, like not very curious or not very happy. He said, they said he's trying to spread the teachings of the Buddha. So he said, so what? Is he a Buddhist? He said, he's not a Buddhist, he's Hindu. So It doesn't make sense. Yes, yeah. So that was a correct point. So that is how I gave it a thought, because my mind, my heart, everything was Buddhist at that time. I was already a Buddhist, but it's just an official stamp. So I took a decision to become a Buddhist in 2014 in June. เดี๋ยวให้ทางคุณเบนอธิบายดีกว่าว่า ครับผม ที่มาที่ไปของทั้งสองท่านได้มีโอกาสเจอกันยังไง สำหรับตัวผมนะครับเบนวรัญยูชัยเฉลิมมงคลนะครับก็รู้จักกับพี่กากั้นนะครับคุณกากั้นมาลิกเนี่ยผ่านทางพี่ชาย คือเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่คุณกากั้นเข้ามาโปรโมทภาพยนตร์สิทธัตถะเนี่ยก็ได้มารู้จักกับพี่ชาย หลังจากที่ได้รู้จักกับพี่ชายปุ๊บก็มาเป็นพี่น้องกันเลยพี่กากั้นเนี่ยเรียกแม่ผมว่ามอมส์ก็เลยแบบอ้าวก็นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกันครับ ค่ะ ก็หลังจากนั้นมาก็ได้ไปมาหาสู่กันตลอดระยะเวลาที่พี่กากั้นเขาเดินทางมาประเทศไทย When Buddha used to give a Dhamma talk, his brother Ananda, how you call it in Thai? พระอานนท์ When Buddha says everything, Yes. so he has to repeat 12 times. ฉันเป็นนาง what สุ he ชา said. ดาได้ไหมเนี่ย He remember everything. So he is my Ananda. ฉันขอเป็นพระนางสุชาดาก็ได้ไปถวายอาหาร นี่ไง ถือถาดทองครับ Which point that That bring you movie, yeah. become to be the monk in the robe in Thailand I have seen Thailand is the Buddhist capital of the world. It's like the center of Buddhism. When we talk about anything regarding Buddhism, everything starts from here and goes everywhere. So that's the first point. Second point is they are very traditional. My master, Most Venerable Raja Burai Nana Somphon, who is the abbot of Wat Tha. ค่ะ Before I became a monk, I brought one of the state ministers of India to become a monk for a few days. Being a minister, he became a monk. He's a Buddhist. The teachings that the schedule that changes you, like meditation course, then the teachings, Dhamma talk, visiting the temples, understanding the Dhamma in a correct way, I was really impressed. And abbot, our master, asked me also, when is your turn? I said, I will come, let me plan it. I decided one day, I said, it's okay, the time has come for me to become a monk, and Thailand would be the best place. My friend, who is a committee member in Wat Tha, Mr. Natakit is there, Ben is there, and Master is there. So many things are there. So it's like a comfort was there. People ask me many questions. But I wanted to learn in Thailand. And because my last goal is to bring Buddhism, to ask Thai monks or Thai Sangha or Thai people to bring back Buddhism from Thailand to India. Because it came from India to Instead Thailand. Bring back to the original. Original one. Like it's a reminder. Like it came from Buddha Bhumi to Swarna Bhumi. Now it's time back from Swarna Bhumi to Buddha Bhumi. So I knew they are going to support me in a good way.
So that's why I thought Thailand would be the best place for me to become a monk. And after you became a Buddhist, you also helped in other several projects, including the NGO foundations and stuff like that. Can you tell us? Basically, I was always working for a foundation, but now I made a new foundation called Gagan Malik Foundation. So I made Gagan Malik Foundation, and in that foundation we are trying to work many things. We are doing to have a Bhikkhu training center. We are trying to help in the education field for the poor children, people who lost their parents at the time of COVID. We have made like a free school for them, like for studies, the small kids I'm talking about. We are trying to support the monks. My future plan is to arrange medical facilities for the monks because there is no one in India to take care of them. And finally, the strongest project is 84,000 Buddha statue donation project. And when we talk about this project, people says, what is going to happen? Why are you distributing Buddha statues? It's about Dhamma, not statues. And they are right. Yeah. It's about Dhamma. It's not about statues. Then I told them that, who told you that this is my last step? This is my first step. To win the trust of the people. And I know when Buddha will reach, Dhamma will follow. I have another plan to bring Dhamma. And then people ask me like, why Buddha? Then I said, who came first? Dhamma or Buddha? When Buddha came and then Dhamma follow, no? So let Buddha reach India first and Dhamma will spread. That will be my next step. Very good. And I invite everyone, all the Thai people, to must come to M Courtier on 26, 27 and 28 of August. We have a great event and all are invited. It's free to come and many monks will come, VIPs will come and culture program will be there and you will see more Buddhist places of India. There's a lot to learn there. พุทธศาสนามันมีอะไรมากกว่าสิ่งที่เรากราบไหว้มันมีเรื่องราวมันมีความเป็นจริงซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องนำมาเปิดเผยให้กับสาธารณชนหรือว่าเผยแพร่มากขึ้นนะครับอินเดียมีร่องรอยของการเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนาประเทศไทยมีร่องรอยของความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกันของสองประเทศเป็นสิ่งที่ควรทำมากคือทำไมเราไม่เอาความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยเนี่ยกลับไปให้คนอินเดียดูว่าเนี่ยคุณเห็นไหมเกิดมาจากบ้านคุณนะซึ่งในขณะที่ ต้นกำเนิด ใช่ครับ ใช่ ในขณะที่คนไทยก็สามารถไปค้นคว้าความจริง แล้วก็ร่องรอยการเจริญเติบโตของพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นในตั้งแต่ ใน ยุค ประ พุท วั ธ ติ ภูมิใช่ครับเลยจับมือกันนะครับทำงานในภายใต้ชื่อขององค์กรไตรรัตนภูมินะครับไตรรัตนภูมิเนี่ยก็จะทำงานนะครับแล้วก็จะมีจุดศูนย์กลางที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ค่ะ นะครับโดยกำหนดเว็บไซต์ขึ้นมาก็คือ www.worldbuddhist.com นะครับซึ่งเว็บไซต์เนี่ยก็จะให้ข้อมูลที่เป็นพุทธศาสนาเถรวาทมหายานวัชรยานนะครับเถรวาทมี2นิกายในประเทศไทยธรรมยุทธมหานิกายเราก็จะใส่ความเป็นจริงเข้าไปโดยได้รับข้อมูลเหล่านี้จากผู้ทรงคุณวุฒิ แล้วก็เป็นข้อมูลที่แท้จริ ที่ ง แท้จริงนะครับพระเถรานุเถระในประเทศไทยท่านเจ้าคุณอนินมานวัดบวรนิเวศวิหาร ค่ะ นะครับพระธรรมโพธิวงศ์ท่านววชิระเมธี ค่ะ ทุกท่านเนี่ยให้ความสนับสนุนแล้วก็ให้ข้อมูลที่แท้จริง เลยทำให้เกิดการพูดคุยกันนะครับว่าเราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะครับประจวบกับว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 75 ปีของการทูตไทยอินเดียนะครับทางสถานทูตอินเดียเนี่ยก็เลยให้ authorize กับไตรรัตนภูมิ ค่ะ ในการร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นเมนของการทำกิจกรรมเนี่ยก็คือการที่เราจะนำข้อมูลทางพุทธศาสนาที่แท้จริงเนี่ยมาเผยแพร่นะครับแล้วก็มีองค์กรพุทธของรัฐบาลอินเดียอีกหลายองค์กรเลย ค่ะ ที่เข้ามาซัพพอร์ตแล้วก็ร่วมมือกันนะครับคุณแอนมิตรชัยที่ขับร้องเพลงนี่กรรม ค่ะ นะครับเป็นเพลงที่สื่อสารธรรมะนะครับแล้วก็เดินทางไปประเทศอินเดียบ่อยๆก็มาร่วมจัดงานนี้ ในงานเนี่ยก็จะนำวัฒนธรรมแลกเปลี่ยน
ไทยอินเดีย การเต้นระบำของชาวอินเดีย การแสดงนาฏศิลป์ของไทยนะครับแล้วก็จะมีเปิดเส้นทางตามรอยพระพุทธบาท8 รัฐด้วยกันนะครับคนไทยเนี่ยเวลาพูดถึงประเทศอินเดียก็จะไปพุทธคยา ค่ะ พาราณสี กุสินาราครับก็จะแค่นี้แต่ถามว่าพระพุทธองค์ได้ทรงเสด็จมากกว่านั้น มีอีกมาก มากมายที่คุณไม่รู้ 26 27 28 ที่ M Quartier คิวสเตเดียมนะครับเนื่องจาก Q Stadium ภาวะการของโควิดนะครับการเดินทางอาจจะยังไม่สะดวกเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปครับเราเอาอินเดีย8 รัฐมาไว้ที่ M Quartier สิ่งที่จะจัดแสดงในงานนิทรรศการนี้นะครับอย่างเช่นสิ่งสำคัญที่เป็นเรื่องของภาพวาดในถ้ำอจันตาอาโรราเนี่ยซึ่งมีอายุมากกว่า 1,000 ปีเนี่ยตั้งแต่ 2,500 กว่าปีครับที่ผ่านมาพุทธศาสนาเนี่ยแต่ได้คัดลอกออกมาเป็นภาพถ่าย เขายังมีอยู่ แล้วก็มาจัดแสดงที่ M Quartier ในวันที่ 26-28 สิงหานี้ เรายังได้รับเมตตาจากพระเถรานุเถระที่จะมาแสดงปาฐกถาธรรมเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนานะครับเรายังมีในส่วนของผู้ที่ทรงคุณวุฒิแล้วก็คนที่เป็นแก่นแท้ของ tradition ของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ที่จะมาเขาเรียกว่ามาจัดแสดงโชว์แล้วก็มาถ่ายทอดสิ่งที่เป็นอินเดียอย่างแท้จริงนะครับมากกว่าการสวมใส่สารีหรือว่ามากกว่าการที่เราคิดว่าความอินเดียคือแต้มแดงกินโรตีจริงๆไม่ใช่มันมีอะไรมากกว่านั้นซึ่งถามว่า3 วันของการจัดงานเนี่ยถ้าคุณได้เข้าร่วมนะครับความรู้ความเข้าใจแล้วก็ความประทับใจจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ This is it's a very smart way of propagation of Buddhism so that people can see more Buddhist places there. And right now, currently, and I would also, through your channel, I would like to request people in this our 84,000 Buddha project. Right now, 6 containers on the roll, 4 has reached India already, 2 more on the way, and more to send. Like, you know, at least more 25-30 containers we still left to send, and it involves a lot of money there for the shipping. And if somebody would like to come forward to help us, it will be a great support to all the Thai people to come forward and help the shipping and make sure that Buddha reaches India. We are already doing, and we will do a big event in October where we can invite Thai people, the first event where we can have hundreds of statues there and they can give it by their own hands to the temple people or to the individuals there. So that is also we are going to do. So that would be in Thailand or in India? In India. Okay, so we, in Thai Nagpur. people will have to fly Yes, to India. we will announce soon. Okay. We will announce soon, most Tentatively in October. 4th October. Oh, 4th of October. So when you come there, I want that in a big stadium or big place of our foundation, we can put all the statues down there. We can call all the temples who have given the application for that one, and Thai people can see with their own eyes and they can give it to the people and they will understand, you know, that this is going to the temple people now. And we have a plan after that. Once that event is over, my foundation people and me also will visit temple by temple to recheck that, okay, the statue is there. Yes. So we have to follow the correct way of doing it. Yes, This is what we are trying to do. So we need help of the Thai people in the shipping too. Whoever would like to come and join in this great merit, please come forward So to how join. can they help? How can they contribute? They can contribute in shipping, paying the money for the shipping. Like, you know, if they say one container is costing roughly, let's say, between 375,000 to 400,000 baht to go for the big statues. Yes. When it comes to a small statue, then Thai art department, there is a fee for 100 baht for every statue. So the latest container that we are trying to send is 4,800 statues. And 480,000 is just the cost of the Thai art department. I have heard, you know, sometime when I visit somewhere, you know, they call me and they say, okay, please bring Gagan and we will also like to donate some money for the shipping or something. Yes. I said, okay, I go. Yeah. When I go and have a maybe lunch or dinner or whatever, some people try to say, oh, you can call Gagan and pay some money and Gagan will come. No, No, not some that people, way. no, Oh. I want to clear this part too.
the money what they are giving is not my personal use. yes Everything they give, it goes for shipping, Yes. and it is a merit for them, not to me. If somebody wants to, oh, I want to give directly to the logistic people, they are most welcome to directly transfer. Yes. That is also there. It is on them already. So I just wanted to clear this thing. Sometimes when people say, and I really thank Thai people for everything that they have done to support me. จริงๆแล้วแอบอุบอิบว่าพี่ท็อปพี่สาวของเราเนี่ยนะคะก็มาบอกบุญพวกเรานะคะ ใช่ แล้วดิฉันก็ใส่ซองไปแล้วด้วยเป็นส่วนหนึ่งนะ คือพี่ท็อป ก็ ดารินุชไปแรกๆเลยนะครับ ใช่ ตั้งแต่ตอนบวช แล้ว ผม ก็ เนี่ยไปไลฟ์กับ แต่ พี่ ตอน เขา นี้ท่านตอนนี้ท่าน พี่ท็อป เรียก ไป ท่านเลย ปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรม ก็คือ เอามาบอกบุญรอบ ค ห รับ นึง ผม แล้ว คุณกากั้นเขาก็อยากจะทำความเข้าใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณให้กันเนี่ยเป็นเพื่อการจัดส่งพระพุทธปฏิมากลับคืนสู่ประเทศอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นกรุณาทำความเข้าใจให้ถูกเขาไม่ได้เอาเงินมาใช้ส่วนตัว ใช่ ทุกบาททุกสตางค์มันมีเรคคอร์ดมันมีบัญชี ใช่ ทำโดยชมรมมูลนิธินะครับอีกข้อหนึ่งที่เขากังวลก็คือคนในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้กำลังสับสนหรือว่าสับสนกันมาสักระยะแล้วว่าคนเนี้ยก็คือคนที่เล่นซีรีส์พระพุทธเจ้า ค่ะ นะครับที่ฉายทางทีวี ซึ่งจริงไม่ใช่นะครับคนนั้นก็คือคุณฮิมานชุ คนนั้นเขารับเล่นซีรีส์ ค่ะ แต่ของคุณกากั้นมาลิกเนี่ยรับบทเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมหาโคตมะเนี่ยเล่นเป็นภาพยนตร์ เป็น นะครับ movie แต่สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นมูวี่ อย่าเข้าใจผิด ใช่ เป็นเพื่อนกันแล้วก็ยังทำงานเกี่ยวกับ กับซีรีส์ พุทธศาสนาด้วยกันอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าฮะ ก็เป็น 2 เรื่องที่คุณกากั้นเขาอยากจะฝากความเข้าใจไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะร่วมบุญหรือว่าสนับสนุนการจัดการทำกิจกรรมในการส่งต่อพระพุทธปฏิมากลับคืนสู่ประเทศอินเดียนะครับ จากสุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง ทาง คะ ชมรมไตรรัตนภูมิได้เลยครับ ตอนนี้ที่ตั้งอยู่ที่วัดท่าทองพระอารามหลวง ใครอยากจะช่วยในทางไหนถนัดทางไหน ได้หมดเลย สะดวกแบบไหนก็ บางคนบอกว่าอยากจะตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งอยากจะ transfer โอนค่าจัดส่งเอง รวมๆกันก็ได้ ได้เลย ใคร ครับ มีเท่าไหร่ก็ร่วมแตะบุญกันไป ใช่ เนาะทั่วถึงกันหมด ครับผม ค่ะ นะคะ AMARIN TV